Consagración al Inmaculado Corazón de María. Yo, se dice la persona que está orando, me consagro y te consagro a mi familia, a tu doloroso e inmaculado corazón, hija amadísima del Padre Eterno. Dios te salve María, la madre admirable del Hijo. Dios te salve María, la más fiel esposa del Espíritu Santo. Dios te salve María, la madre más querida. Señora más amorosa, reina más poderosa. Dios te salve María, mi alegría, mi gloria, mi corazón y mi alma. Tú eres toda mía por la misericordia de Dios. Yo soy todo tuyo en justicia. Sin embargo, no te pertenezco lo suficiente y por eso, una vez más, como un esclavo que siempre le pertenece a su amo, me entrego completamente a ti, sin reserva nada para mí o para otros. Si tú todavía ves algo en mí que no se te haya entregado, por favor, tómalo ahora. Conviértete en la dueña completa de todas mis capacidades. Destruye en mí todo lo que no sea agradable a Dios. Erradícalo y hazlo nada. Implanta en mí todo lo que consideres bueno. Mejóralo y haz que crezca en mí. Que la luz de tu fe disipe la oscuridad de mi mente. Que tu profunda humildad tome el lugar de mi orgullo. Que tu contemplación celestial ponga fin a las distracciones de mi imaginación errante. Que tu visión continua de Dios llene mi memoria con su presencia. Que el ardiente amor de tu corazón inflame la frialdad del mío. Que tus virtudes tomen el lugar de mis pecados. Que tus méritos sean mi adorno y que compensen mi falta de mérito ante Dios. Finalmente, mi queridísima madre, concédeme, si es posible, que no tenga ningún otro espíritu que el tuyo para conocer a Jesús y a su divina voluntad. Que no tenga otra alma que la tuya para alabar y glorificar al Señor. Que no tenga otro corazón más que el tuyo para amar a Dios pura y ardientemente como tú lo amas. Amén, así sea, a todo lo que hiciste en la tierra. Amén, así sea, a todo lo que estás haciendo ahora en el cielo. Amén, así sea, a todo lo que estás haciendo en mi alma. De esta manera, tú y solo tú glorificarás a Jesús en mí durante toda mi vida y a través de la eternidad. Amén. Por San Luis Marie Grignion de Montfort.